tukatu lakini kero ba koira na rio wacha kora daktari ya kabere ya gatato oko nyanga bwenete Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Karibu sana mwanchumu rigereria hase ensemeiga ya kabere nkwana ya beno butukubwara rombi mono asoko gandra gusangana intwe kidagika cya butokire 34 igoro y'ichinsa isato butukubwara rubuna twachika gukurira eira tubate nkwana ya beno turachi gusanga no mushimi wa Patrick Lumumba uyoro murai umunchoreria nabo igo ogatia baraikurwase orongo rwagusio yore neganga yokorie kerogo kyobo jumbe asense moye bunge ya Kitutu Chache South iyo botoka ase county ya Kisii butukubwara ni gotorengete kumurekera mange ayuarenge tobora iboge siasa nabo igo amagendro kurwase bunga kurwa orongo rwagusii nebanense ya Kenya. Karibu sana ntwariganite birengeri byage namba ito esimino era ase screen yago nabo igo ensebo yemitandao na sentune ntangani awikira na ase studio chito igo nganchire ribaga mwe ribageri ganyara ko baga kogosogeria ko manyenga kibwa gorobire tutaso ase nkwana ite abene butukubwara mwishimo karibu sana mbyamano yabo ko mukwana mu bisino mwanchu muregeria nkwana ite butukubwara asante sana mbyamano Clinton endugu yane asa ko ngali bageri litkolia rero nagokire sana nakire ga studio no Nairobi na muchiko sirenge njegeto mademia njeno mondo gusi menyete kijiji kya gusi lakini nabona nyara gwikagaiga igonkwira ribageri gukwanya abantu ba minto bonsi abakasa banene bautoka ese county ya gusi mono ese constituency yane ya Kitutu Chache South igonko batebya abantu ba minto mbyande anje nko baganiria maya ngotukubwa rero bone kono onde ga Nairobi rero karibu sana mwishimiwa tusanga singe na mange kurutwari ganeti nkwane iga bancho barigere babere bagosangana into bagoteba buri mwishimiwe eriga mubori eriga no turegega ko ba yaba na inchi turachaka rimorioka kwanza nabo ugotumanya umwishimiwa Patrick Lumumba ningo nande ngai kwene kirio bokoreri bwagwe rinde tonyara ko batogoso kumurikira mangana iga siasa na magendra singe no orengete kora. Thank you. Clinton inche na kolire gasi emyaka emengese serikali miaka 10 na maya tete na bwato busiana Nyayo House serikali yenene serikali ya kitaifa na alenge commissioner ase ministry of cooperatives na tenete chi cooperative china no koraga hara kwerende police sako United Nations sako chonsi chokora Nairobi gaiga na alenge ninjana kuligere their books ebitabu byabo byesabu egere to make sure na members chibastia members sawa egere members wa nyachiloni chiabo ekere na agenda tene kasi yo mwaka 2014 nganyali rube ligo ntoma nchigo konya obugambi bwe governor ya Kisii erito koroka secondment ngonga tumwese na serikali nene nkagenda Kisii nkabe chief of administration tukabanga ase kwerende chini ya governor tukabanga county ya Kisii tukabeka chi unit situations ya administration tukabeka policies ya serikali kia ondota yo umanyete ngaki county government era kolegas mate ya lenge ngakintangani abakenya konyora chi county na mangana devolution ya lego na lianse ngonga kolegas yo ese myaka 5 ekana kora ekere governor ya nyora ribagali akabere ko be governor ya Kisii ngabechi ngababono county secretary and the head of public service ngabamna ninche ntenerete na ande secretary to the cabinet ekiagera county governments njigwate cabinet yo ebwate chi minister na national government. In fact national county governments actually replica a shadow of county governments actually shadow ye national government na uchibwate governor ne president ye county chigatwara chi minister chigatwara head of service na bono tubwate head of service as national government almost ke Felix igaine regas na akora mpaka rende ngakigacha ngosoka ku county nkumurikira turamanga so bokoreri bwaga sengenjo alikuwa negatia se obokoreri bwago ase serikali ya county andake nabo borachi bokubwati gocha se ekorogeke urigeti kyo bojumba abantu bari kobekera tiringa onyo negatia iga na kiarachi konyora oborayo bwega tutaraka gocha kugamba manga yigikiraniti nka yinchiraga igabona sengenjo nkwa rwita ase serikali county ngayukire tabono gatebanga chinga kichiabire orae abagetutu bama mate na jite kuligereria
igendo kagenderete bugetutu mate bugetutu enyinge ere town ya Kisii ngachirikorigereria amang'ana arororo no ngenje bintu bwenda gokorekana na ndata gota from the onset njetinjetiga ko kurusio omonto bwe entebe tanga nakorega ngarano obo kwerende abasonga bakoroke gap asenale egasi etari gwikirana bia ikiagera constituency ya Kitutu Church South ebwatete ebiashara ebingese town ya Kisii ngachirikorigereria amang'ana infrastructure amang'ana chipara kanyare bwate very big challenge chipara chiyo nchirweteka estima ibwate mechando amachi ibwate mechando skuru chete mechando ngarengere na experience yana atwaliro omade toko gende duko over experience lazima uishi maisha kero mugaka toko tena siku mugaka kiagero menyere myake menge oigire usasa 78 years toko gende supermarket yota ina ntaite kugure myake 70 mwako ya menyere ngongara the experience na atwalete kiagera kana renge county government of Kisii ninche na renge coordinator on behalf of a governor a coordinator chief functions chonse serikali ninche na rego coordinate yani kuchibeka mu chikolegas ekere cabinet ya etiria mang'ana ena rego tigirwe gasimne county secretary na under secretary to the cabinet ya Kisii kuhakikisha mna bintu biri cabinet ya eteti ase governor alenge chairman ya koliro ngongara mna experience ikimbwate na obukoli na koliro bunge bwa serikali maite bisoro bya serikali maite ngake serikali ya kolegasi ndakonya abantu bakisi mono abantu bakitutu South bia mara mushimate bono toske bose otunyara ko batoko murekera sense mega yobora ibwaga sengencho bono tokobwatie kwa bero muriki omonene bwe county na bwe motendri bwe kombekeria public service board andake kemo bose bibereke liko yanegetia sobora ibwago gia konyete serikali county chinga kecho bose kegendrete gokonya mpaka bone gasengencho ni mwachagetie obora yobiga bwe county ase county ya Kisii irinde tumanya kemo bose bibere biri birororo biarro kandire bia konyiro mwana inchi batara kwegena ase esabari igenyotete gochaka tiante abegente kemo serikali ya korete krenale ngoro na ndina betu jukumu lyo kwakisha no korosie gento koroka lab gento na pathology lab ye university ya Kisii serikali ya Kisii nera ya bwatiti kuhakikisha mna university ya Kisii ya irwe course yoko train yani yoko somia mangana over doctors chi doctor chia Kisii nchia graduate kuri university ya Kisii tukarosie pathology lab yani mate doctors imbako ba trained anyamba bwate lab bako bareme bire bako kore bintu mnebi igo tukaira abanyagitari baita abange abana tuka make sure mne university ya Kisii ya nyorire kusomia course iyo kusomia abanyagitari na ande tukaira abanyagitari baita abange tuka make KTRH ko benyagitari nene abanyagitari abange tukabatuma bakagenda mumbu keke bar kwenda mumbu ninche mne county secretary ngolikalirube na kiagere na kwana ne umanene bwe county tukaira abanyagitari abange bande bakaenda gusoma mangana cancer abande bakaenda gusoma mangana yo kulenda abana abande bakaenda gusoma mangana amariogo igoro igo tukameke nyagitari ya KTRH gutwara abanyagitari baisaine bali tokoka consultants tukamanya kwagacha ekwerende eblasa asa abanyagitari bwenda ko berororo egera abantu ekero kurya abanyagitari kwa abanyora sandamo tukamanya ande gukora training yabo observaitu kia county ya Ngenya ko administrators umaite serikali teri rais wikutwara abantu igasi abuna administration igasi abakora amangana policy bakulika masakare serikali bakuhakikisha mna emipango ya serikali ya korekanire tukakora amangana ECD tukalika abalimu ba ECD kuhakikisha kwamba na baliki basomia abana baitu ECD classes na amangana mange ya serikali igo na experience egionse na atwalete ose koba namba isatu umaite ese county government umuntu mutangani ne governor oyo kabiri ne deputy governor oyo batatu ne county secretary na head of public service inere order ya mangana ese county government igobone keroko namba isatu ese county gaki na ndikuwa colleagues yao na ndikuwa soka bia na masikani ngorengeri gwaisaneire ukura abantu be constituency kiana atenete chi constituency kianda chionsi mbwate my directors of administration mbwate sub county chiane kianda
kamanya gutwara ward officers 45 kya chiward cia kise chira 45 number yega cia yonse na niko kambira mo gusio materi raisi na abantu bakagira na bagoteba yakiteri raisi yeah tikatoske bosio tukwandira senge nchobona sobore ugogo ase kiombe gwatendrete no buri Kibuye County head of public service board mwari getegati ya abananchi abange kwene kyo bokoreri bwabase serikali ya county kurende kero serikali enya yasoa yubone rororo bali mwale ngoro mwenanete ebitabo asenchirengia tutarasoa tumurekera ya negatigwe how was the handing over ekimane ekere serikali yenye yachite lichikere gotana the county secretary and the head of public service nere okuhakikisha kwamba mna okolire handing over ngia ese serikali yenye ngatigara na governor Simbarati simiti yenye menge kuhakikisha kwamba chi department 10 chionsi cyaro si report cyabo amadeni yabo amali yabo imigondo yonsi ya Kisi chibesa chionsi chie county ya Kisi abakolemera mu bonsi kirigento ngabike bintu byonsi yamo ekiara to bata committee ya kwa kishamne bintu to ko bikorese ngencheringia ngakora kuringana nelichiko nka handover krena kura igakinga kiana bono nsoke nkarangelia abo busabane bonsi wochi stadium tugaikaransoro gavana karororo nka handover serikali ngatebye gavana bono ngalibaga nsoke jana akolire gasiane gavana neraka ngali rube iko kuna liruelia certificate of service ekero civil servant utairi certificate of service inaonekana kwamba kuna upungufu fulani nkaibu certificate of good service na ande a letter of conduct rigia ngasoka kuri county ya Kisi na Maskani wikiraboni kabuno okentete nemirubirio yabo bono tigato tomorekereriga kero kweranete ebintu byago byonsi okaigo bake certificate serikali ya robono ya chitega ikaransanire kanya kwiroberi kabeke mirobiri na kurigeria ebitabu na kurigeria obokari buri bwari ngase serikali ya etete ama mochama kena atogete yobotumikyo bwebwechi besa abana inchi bande bakari kwa bari bata their ghost workers mirobiri menge insiyo bora ibwa gase njona kware ngoro korengana ne website ya county ya Kisi bagote bangambanyo rete abakori emiremeri bwe ya mochimisa 114 1314 ghost workers buna watendrete kyombegia public service board kiraba kuri mirimo wetanirwe ya mubagotoka ghost workers insyo bokorri bwako mirobiriki mware kwenekia inje korengana na inche mnanare okolega simna head of public service umayete county secretary yare kulika abantu county secretary communicates yani ile mawazo na decision ya board nje there is no day na ando skolige county government act number 17 egote bamna tubwate in the county ngendo kana the public service board the public service board ebwate chairman yae ne CEO yae ekere ya ikaransire yali kira abantu iego ntomera amalieta yo bante bonaye ara communicate inchina communicate so nithi kwanza ko jibiri swali mna ghost workers imbale ngo gusemba ko letiga singia no enga mna kerto gwikaranse cabinet cabinet ya mba yakora njemne secretary yankoira minutes na ira minutes na communicate to departments na cabinet yakaranse kugite igataba bintu gete korekane vandu mbago cha kumbolinga kinga kiwako tu communicate decision yeye so as county secretary nako communicate the decisions of the county public service board even at national level kero communicate mheshimiwa amangana bonayega it means you are part and parcel of it at the end of the day kero cha wakora communication because kero ikaransa kwa just take minutes kera mangana ya ko approved njirendete yo yabisi yago yari gotwara mechanism yo kuringori emeroberiga utarakora communication whether nere according to the law nere approved to standards jiri expected in the constitution na boigo the county government act that ini swali ingia kwa Boris Clinton ega sie ye county secretary ekere enkora advertisements cia sokire na tutagete kulika ECD teachers
nanyore copy ya advertisement ndutaete kulika Cassius nanyore copy eyo my office egasi ano kuligera mbakora advertisement eyo anye bakolire muna baguchiko interview tindi goikara se interview na bakolire certificate sichi tindi goikara nsororo muna bagoteba no yagenda job rukute tindi gokora igo abakondetera bantena ntu advertisement bagagite usentu ari gite Cassius gite a decision ye banga igende kuna authority na ndere in communication bantena authority to write kuandikia so and so barua namanya kubwata liruberi natana as per the authority of the Public Service Board sitting on this day you have been appointed umepatiwa kibarua hii na hii utapata mshahara wa kiasi hii na hii na hii na kora na biga asirigo togocha konyana na bono ega head of public service Felix order the decision na a Ministry of Water or say Ministry of Foreign Affairs otebigwa oyonere ore Director General yabere appointed by the President o communicate tagocha kogenda achikote ngaki ngaki mwande tereta marieta ya eregi chare teiru from the office of the President head of public service will write a letter communicating na Akuli Kabone Gazette, His Excellency the President of the Republic of Kenya has appointed so and so yaba gazetted. There is a separation of power in government. Na serikali inafanya kazi namna hiyo. Asa hivyo toko boliga sengencho umwananchi narore nkagari ere otagete otamanyitia mangana iga mange gochime kurende una gwachika gotebanga kwaringi namba 3 na bara andake binti ga uranyore mbia negativwe obisiago etamaiti lakini kero mwananchi orase kenyoroga itotebe wodi abugusere wodi nyakoe kitutu centro ebenyatieko ebembogeka eroko igwanga serikali ya ngoro ase mheshimiwa Patrick Lumumba alingi namba 3 serikali ya iteta so mheshimiwa Patrick Lumumba atendete the crucial dockets lakini kwanyoranga just to number a few serikali ya county nebwate chigari 82 kolengana ne audit ya koretu ngakiyo kwanyora chintere bachire 256 igo minute ngambaro bare extra naro tamanyenga merobiri gate yasoko bakwago lakini asa serikali ngwa ninge part of it public perception ngakigo chikobanga goko nyorobo jumbe we can trust you nga no chikoba goko bwate living so that te kobanga ayo bisiage yarenge tugoeti chi communication choka yango tebi about issues of drivers anta to for an example the county government ya Kisii okonyara guse bwate 9 ambulances aba drivers yobo ako kolegasi driver teko kolegasi korusa 2 mpaka saa 2 ya mambi ntato understand igenteki yago soa akolegasi 8 hours saa 2 yoika saa 9 saa 11 urule gasi oyo ndoso egasi otego irigali eyo mpaka Kenyatta National Hospital another driver igoko nyora echa na chi ambulance tibwate between 2 and 3 drivers ku understand igenteki aya these drivers they don't understand these drivers mbali na 365 days bali gasi kogenda bali gendo kokana annual leave nkurwara bali nkurwara bali bataliye gasi igo to konyora na ambulances ki what exactly 9 drivers iyo gutwara even 20 ani ambulance sire bachirenga 9 ku understand rigenteki igo muntu takogende gali kurugusi aikega iga Nairobi na ande mambi aira negusi agendere gokore gasi na ande amanye goteguna minyokia umurwaire Kisumu irana na ande I don't know gose ku understand engamno umuntu kogende bus aire bus kuru okonyore bus watachi driver ibere oya munyorusi Kisii onyiki Nairobi oyo ndonye bwatara Nairobi onyiki Mombasa motei bono umuntu yaendie gari aiki Mombasa na ndairani akoyiri abantu abonse so this one informed us okoenekenga chigari cha serikali cha county chance at least inchibwate driver more than one yes that is because we come on to bagenda on leave we come on to mna bone driver yane for instance okonyara mna nere tokobera kom yai kama tuka yai kenga kina bose ngondare off ngakieko inkwegenderie gari so even though ebyo is a bit delicate nande it needs abantu to understand the details of it yeah tetos kabosio bono to kwandra sengencho asensemo ya uyo now transitioning kurwase
o execute policies namangana haringete ensemo executive you are intending to transit ko cha ensemo ya legislation na oversight considering experience kiago ngakioro cha mangana legislation yago chikoba now that you are going to oversight what you've been doing ngakioro chiko inform egasi yagenya fanya sai ka wancha ba abagitutu ba mate ba chore no mujumbe tiango tena egento abangota maiti ndogwate parliament yeto kisi parliament yete ikorku county assembly abantu baikaranso aba kuna members of the county assembly bagwetirichi amachiko ye county amachiko batari gwete n'amachiko ari national government bagwikaransa bakwana baetichi bills chi bills chiko bekwekyara ne governor kyanere nere onge president chiaba the law ndabone ngende kuna finance bill igamangana ya legislation na abere nkusika nayo kwa miaka 10 igendo kera make tofauti ngeri nabono nkaransese nyombene ya parliament in Nairobi lakini amangana legislation hiyo ni gasna akolire for the last 10 years kiake na renge chief of administration also ninje na renge in charge of wards the members of the county assembly ba wetri chiko abali in charge of wards igeke amangana gwansa koruchi ward through public participation okonyora chief of administration ninahusika akogenda nandi gwitu na ne county assembly kwanya na ninga understand it ikiara nkonyora na given na ligi access to the hazards na gikia kwandurero na babunge ikia hazard is a permanent record ya bunge no national government national assembly and the senate bagwa the hazards even vinto nimezoea lakini nilikuwa nimezoea hiyo vitu kwa county assembly igotini ko gaenda mne greenhorn yani mno muntu tana nki Hansard si ndivyo ninaelewa hiyo maneno tikatoska bosi asebono tumurikire asengencho by now abaraya bange bari bare neganga bune yago abange mbagenda te kwiroberia abange mbagenda ko ski manifesto the plan abandi bagochiroke agenda nabana inchi mbatake komanya merobiri kyo begeta chi sector aho tikatura chakire sector yoboremi asengencho county ya Kisii negatie chi county chirikira sensemo chirichitegemea toboremi sana kirokori gile chiwadi isano ne mochira se bunge ya Kitutu chache sawa isano bategemete oboremi sana boko irobora yuno mujumbe imeroberi urachikobeka yoko bakonya abana inchi kwa gandria na boiko kwana kyasengencho igatie chichiro ibera sorongoro niko chirase constituency ya Kitutu chache South daraja 2 na maybe Nyakoe nechine chichiro chinani yes imeroberi kyobegete go chikoba konya abana inchi abo oboremi na boiko easy access ko chase chichiro bono mna gwateba county ito ekwerende sub county ito ya Kisii use constituency ya Kisii abasonga bagoteba predominantly yani wingi wao ni wakulima tiante begendo mna coffee na negote my experience nche ekerana lenge in national government endaracha utenena Nairobi ena lenge in charge of chief districts district yani ndangani eyarenge Bomeru abantu abange abako ba mimea wanakuza ni kahawa kurororo nkaenda Kirinyaga as a mother Karwarwed. In fact, she was my member of parliament. Arenge member of parliament for Gichugu constituency. She's cooperative singe chikawa no chire Gichugu. O tuare wakana coffee farmers. Ekwerende constituency Mayoka close to 1 billion shillings. Na hiyo ilikuwa miaka karibu 25 iliyopita. Igo amangano bolimi tuare gukora ubolimu bore intensive. Ego tuare gukora chi cooperative society cheito tugachibeka chinguru. Tukakisha n'abantu bagochorwa chororo abara abantu abarayabaya. Tukahakikisha kwamba nkonyora ore fertilizer. Tukahakikisha kwamba ngokora tore igento koroka extension services to spray ekawa against coffee berry diseases lebinto binde. Umukulimo bwatemete 100 gusa akonyora 300-200,000 osomia bana bai. Ikina kigento ndarete in Kitutu Chache South. Nabona chi coffee factory cheito chinyege cha kure. Noganda gusi echikwete. Na anengo challenge wose kwanya koigu
any member of parliament kuruseito ukwana igoro ye kahawa ogukwana about na wonega ntuwate a coffee milling plant ere a union yeto ya Kisii obo uli member of parliament gusonya guchiororo amanye gusomo buli ne kahawa ya Kisii ka yekoni kahawa ya Kisii yekoni ruwa a floor ye boardroom ya Kisii union bakora auction ye kahawa ya in dollars mbamanyeti obo buli amangana liquoring ye kahawa yeto mbamanyeti. So the experience now in the cooperative movement, having been a cooperative officer, now and having grown the cooperative movement as a county chabu Ikoyo, in Muranga, Maragua, Tharaka Nithi, Meru, Kirinyaga, mimi naelewa ebina bibi ntombwenete koleta ese constituency ya Kitutu Church South. Na sense mo asengencha sama tukabwango iga twaradire abasai bako mochiko abange mbabwatika si abange bare idol abana siasa bara ibuna inu emoko batumeka to benefit idea kyobwate asobra ibwa gochikone kyabuna you creating jobs ase abasai buna omonchoria I guess what the background ko basense me hospitality ko create ama bakaya basai yechigasi asabasai so that a constituency ya gobuna whatever major linigere e town so that abasaba na babe busy. Oma te Clinton de ango tevi charity begins at home. Oma te ngo chikuliria abana inchi baito sometimes inganza kulira mariga because yokonyora abantu bakucha no buchari no mate meaning yo buchari bakucha no buchari ba excite aba murabaito n'abana baito n'abantu baito anye aso obugima bwao umate tini kota na go say young leaders mbaye one opportunity no yabaye one opportunity but okebe kabia abantu barara umanyete noba umwana omoke noba 18 years noba 20 years leadership quality na bachikororoka no suri anye koko mugambi gago chogotena ndaruza ko bakorera iga muburi esi myake kwamenyire ngindu kikwanyarire gokora nkwanyarire gokonya inje for instance against equivalent traditions nka invest esekenyurukia nega kunyankongo bantu bange bari gokorego hawatena emoko bacha koteba na ibire chibesa bacha koteba ki inkabika ebiashara byane ese village kunyankongo nkaigora nyankongo completely ngagache F4 star hotel nari chire record cyane chiri clear onde gwensi na bara raiche aperusi arigereri nkalika bana bekenyuru kiane kia Kitutu Central kia misi kwa nafikiria nini ekerana bete hoteli ya kinete nkalika bana kuru nari kuri nari ewodi ebusero naro nyakoe naro nini nkabalika nkarana teisaini nkagende se Ministry of Education nkabori ribaga nganse TVET you will train abana baito as a hotel industry nkaigwe TVET nkamanya koteba abana batande bako ba train yororo yanko barusi batano kuru every ward kanda bugusera abana batano bogeka abana batano kisusu santo abana batano netieko batano bugusero batano abana bankina abanyorete ngaetera chief chito ngabata ingeme chiriye etari kwenyara bakanga abana abu abangabe ngababeke college bakore certificate emyaka 2 tuko ba train because ntubwate there is an hotel abantu abange bamanyete umate weko odiclare kiore abakocha bakora into kuna practicals ese hotel abana aba ngosoka bali banyore gas abande tobalike abande bakende isikokora kigasi cyabo ngama kugenda ngakora ngaliyo bosani na government ya Germany ne government ya Canada tukakora an MOU na Canada tukakora an MOU na German right now yantumiru mwalimu a lady olibono ega ororoko somia abana abo tini gwakana besa tini kumwakana agwakana ne country ya government ya Germany igo insekobo omurai igento ndakore no kwegora opportunities as areas Jones nje tingo cyakobamna ndebya abantu nabonse mbaliku abana bali baratware attitude umate attitude nere cyandete vijana vyetu attitude no ne yani ile tabia nzuri ya kujitafutia mbakonyeke
kiara egento ngocha gwanse ase constituency egento ngona cottage industries anye ne sabuni tokonyara osubuge tutu twana chisukuru anye no kwagacha chisukuru obundi sata abana obwate chi machine chikoros bricks anye no gochweri emete togora chi power so abana bakoye gumuna a group bachweri emete twagora chibawo chiabo ibine egento ranyore koreta ajira na koreta skills anya na abana bamate korosi kofi twabundisa korosi ekawa bali asobole mitwabundisa koreme kawa bya na kwakisha kwa mekawa bakorema erebiya chi avocado nona avocado twabundise cottage industries ngakibakorosi amaguta kuru avocado ngakibakorosi avocado juice nebintu mnebi igo inje ngokora practically because ni me demonstrate dali ngento ngocha katana nje kubakora in a small way mna lumumba ni na demonstrate ndigeta bana bebinyoro anye kimbata close to 100 employees ngorenge na kundra households na se a follow up question ase ncha bange ba boli gwaye no bwate abasaye bago kolenda kiroko ende mesangirika no I don't have sina hata mmoja nabona icha gaiga na icha nchibweka aho ndonde na tokobera abiko mugambi ekera nko gende kwirende okonyara ndene driver yane bweka because inkin kolendero bono nyora abantu bande bagucha abantu bate ko kito keys abantu balingite babigite chianga bouncers nini I don't believe in those. I believe in simplicity. In fact limo mugambio yo mona andama mna na good dress bube bonti mali akinda dress na mate normally I put a t-shirt and a jeans no good dress bube mate good dress anda kanda mamna okoni bindasi nini akanda mauve sana lakini I don't believe in show offs. That's why ngokuboli buna bona ayo murai na ndo kurukuro gusi nensi ya Kenya gotayo ndo murai yore ingane iga yabasa gutumeka obegunism imeguturbani go kwemero video ya gisiasa ebene kanisa ime tore chiburaburu ngakyo gukwanda ingane iyo from your hiyo nakasifu sana any leader hata akiwa nani ambaye agutumia vijana bito bobe kubawa 1000 shillings 500 waitera manyinga hiyo ni nakasifu na ande I will tell you for a fact oitera manyinga utalipa kwa njia moja ama kwa njia nyingine uita muntu asire korenge linkwara rekina kiaba asigete former governor asigete uma bwaye bonchogete umata gukora mne gosorigo tukira umuntu korereki orarirense igongo te abarai baito anyeko rumurai anyeko kugendeke nyoro ngigo kurwanirikwa mbara naye bono o provoke pati gutumie vijana bitu ne vijana bitegerere bona karo kwa 1000 shillings wait rumondo umanye kubwatu usibu 10 years kwa very criminal ubu mabwa kush ngocha tore to morekere ensemo yobore boge siasa kero to korigo ko rega ensemo ya magendro chisemi asengenchona mange oraroberie na manga bare muri tuikena kwente to ko rega ensemo ye chisemi nabo igo okwene kiabuna infrastructure standardization nkoene kiwera se ensemo ye bunge ya kitutu chache South asengencho chiskuru ne chinyinge choboroso chechi secondary echo kira cheko bachiko botegemea bose chiko tegemea oburai bwako nabo kwene kyangano chikwene kya fair allocation ya ikigancha kya NGCDF ikiare ndiro muchanda se abajumba bange baroka ningambali kubeka Window Street mugetutu madina thake komanyanga mushimwa lumumba gogo chikonyore kure 2027 if God wills nochikobeke merobiri yokwanekya ekiganche kinokora kirebuya abego chisemi nkwe guchiri baga yabusia sengeje na chikore ngani abantu bonsi ba exactly. Education yere esenkoro yane na handi tigante vega umaete nche nanyorete libaga lyo gosoma ase US gosoma narenge state of Pennsylvania class yeito nyorete ese university kialingi standard chire igoro tiniko tena tobe na US lakini karo kugenda eskuru kwanyorana no mwana o ECD akogende echo ere Petra train umate Petra eri na gachire nyambera primary school anyia kemenge ya 3 maje tayo abana bagenda babiko bunyira chafu bakora numata abana bakemna bali nono gwisibya magoko maje tayo aya mno mugambi ngakyo kwerengereri engusi gusi si turukana gusi ni mahali kuna mvua mingi
yani ura harvest ya machi ubike chitangi gari umeke underground amacha isaini kwa makonyo anono iskuru chiri town ichibwate pit latrines iskuru mna daraja mbili iskuru mna Nyambera primary school iskuru mna Nyankongo iskuru mna Jogo chibwate a sewage line ere 100 meters away lakini umuntu akorengera rina akorema still a pit latrine yani abantu aba gusiyaba usa abantu aba yani for how long mechande yera agendere umanya kuruoro umanya kosoe para eri bumbi yoka wana ba boda megongo ya bunekiri umuntu ma leaders umanya kuocha umwana gotena ngo no koleira abantu egasi so ebintu binde odo tinda to mention muntu hi-fi nande kiroro umugambi ore ejigete when they understand ense mnanga kye kugenda mnabono ebijana bito nono kubabekera wifi kumegena every ward ose busy ila sina daraja mbili ndo bate public wifi abana bali konyora batuchandete bundles ngurire bundles nini yani public wifi ne chibesairenga iko bikorora abana bama tena they will do their homework tena AI yaicha akonyora abana they can be content creators, they can be marketers, they can do anything, they can advertise for you lakini konyana mbabu ati bundles even tibike bina nyari go change ubuma bwito chiskuru okonyana chinde nchibu ati computers nchiyo kwa abana bono konya gusana computer kama labs bakolete exam lab nkoro ki lab ereseito Nyankongo primary school ora tame abana basunyu kokora practical exams emechando I'm telling you problems Dr. Swasense mo yobora ibage siasa iri bodi rio moira sengenjo aigonse kera kwene kiwa inubuna bara imoresco bangi bagoteba ense mubono ya opposition you keeping in check bari in authority che ideas bune chikachingia nemero biriga mokora se obora iboro butarikirani. Do you find time go share in terms of advice proposals pokora gaiga na gaiga sengenjo at the end of the day abarai abana inchumura yoro akora na buri getikora na ichinga kichabosi komo ngokonya na more bari in opposition in government baga interview unabona kwa mention nemero biri miya kwa basa chigasi emero biri chisemi do you share ideas na bari in authority they welcome your advice ngakibara anyita kubuguri simi yawo no ake simi kuruma mpaka maroba takubuguri tabu ati structures ndenge ko kwesa saka structures who create structures na bono nje mnango tebanje insako bomugambi kitutu nya chae kitutu chache sawa desa abuanje ni bwa abantu baba kitutu ngobeka ward committees a ward committee eroro eko kuna ward development committee anye project ke gitageta kokora kanese ward kweke ward development committee ekora public participation abana nje batena ese esoko primary school igento tutagete ne lab igento tutagete na maji e budget yerosu eretu ese igento tukana a constituency development committee irigere those projects mwana instructors se chirororo nabo inanja bulumumbu mwana inchi nabo ngogende se chairman ya ward ya Kitutu Central mote na chairman ya ward development committee na kimotere ko kora gento geta na gento geta but kama hakuna structures is free for all kukorangilia bagambi mbere kumukisimi ya ku question wara na ne opponent umanyete an opponent umuntu go critique is better ku umuntu go criticize kiao critique yao tena tukifanya hivi tunaweza kufaulu namna hii na andu manyete toko bamna naye kimanyi umanyete no umwana moke na bamnara na bara gotebi gento totegerera nandi kolegas lakini bana naye kimanyi na ndo bena your tolerance levels ichire very low yani asira yako iko juu sana ngogocho kukwanera urasuko kubwatwe sati you understand what I mean yeah Tetos kama sibono mheshimiwa tukwandre obra iboge siasa sengencho at the end of the day obra ibogo kurigia egan siasa and it needs a political journey ense mo bunge ya Kitutu Chache South ni a bit politically competitive party dynamics na structure kiko ire as obra ibogo ahead of 2027 ense mo ikiama and finding like-minded coalitions and other leaders asengencho was looking at you sabari ago noro mubwata ni we serikali
a little bit bono na bora tobeke buya no mwana ncho bogitu twando taranyoranga kichugo sangana umu manyenga wachorre enchira ya siasa ahead of 2027. Yeah, it's true. Umanyete egento ngerege ko da umate kwanya ko egento kuna weather forecast. Weather forecast yani mazingira kesho yatakuwa namna gani. Ukuriye lina embura ni chetu mambi. Anye mbrage kubolinde livuli. Kwere na mafuriko na achabo mama kwa taibune weatherman. Ule mtu anasoma weatherman anaitwa namna gani sikugusi. Umanywerire. Umanywerire. Obatena maambia sanane mbura ni chetu. Maambia na ande ni kitu ari chinkoba. Kwa maana bana mbiri gotu tiambulie goti mbeo ne cheswe kwa bulivuli. Na aligiriri mimi nimekuwa serikali kwa miaka mingi. Na nini matenga kichi serikali chiko kolega. Sinanya kwa mwana siasa. Ngaligiriri a political terrain environment. Ngande ngakwana na anakwanire. Muna as a community ntware koira amacha ya turwanira mono turaranga kiali. Amacha ya urabucho nyora ka wote binyinyi. Ubwatege sando tate kubucha amacha lakini ayo kubucho guoka. Gitinda tikoteba na ndinje ntuna abantu abamo. Abantu abamo mbagwena tikoramana usugwita witera manyinga. Lakini ntoko ba twensi so bwato bamo. Ikiagara ubwato bubura ikarende emerinde iche. Ubwato bubu utogotiga abantu baitu bonsi bali mere nyanja. Nje nkarenge na tigange ndasa kabwato. Kabwata ku karesa serikali. Egere ubwato buli bonde ky'abantu abaminto. Murabona kindi gucyane karengo kinyora ese gose amatanga. Nje tindi ko barama. Gose tindi ko bachori. Murabona nakirega tindachori yondo bwense tindaramundo bwense. Lakini ngoteba kinda akore nche ngebulibaga. Ikiagara na boranya no liororo na atemete. Uwezo wako umefikia hapo. Umaete kitu tuko na capacity. Kwanza kumanyana naone babi ko tena etajiri kagende sabali ekarangiria abakulime mubaye ekahoye talanta ekahoye oyo ndakabota mugonda kalimeransi oyo ndakatena etalante ye nkonye korre biasara ekere omanyana iranete akwate ibintu biri nabatikite kaibiri omutangane kominyoka no uriyo utinde kete na mnanje na kobotoro mutindi kira cyawe iki oyo ndakate bono oyekarara akarengena uriyo korete biasara ngwitware akamentwa akate wakoliri gasingia agatumia kibese cyakore biashara mbona uko nyere kiongozi atakwati capacity mukonya kumuita busa lakini capacity yaye no hikirete gago mate capacity no kurikia enga mna bono guso ni kijana nguriye liga timazo sono nyomete ni turanyoma na banya no tate ko koega kero koega umuswati turiko ndo ko mutokonyara kumurama kwenda kwa mutogina umuswati yayo urikinikia gaki ndate kukwana na tutunywe chae asigite uicha kwa mwanywe chae kwa nyakomwega egere agwanje lakini wanso omonyoro mtu muswati ningo tageta bono wanje tibwanja nande turkieni yae muswati na bategera so ekero kolega sene serikali umanyite na nkyutagite yo kwebereria urigeria abantu bawo lakini ekabamna egasi ya no kurama na bigo chabe problem mbare bari bakoboria andake no gotatwara bomo asengencho aote banga oyo mwabo naro oesokire kero oyo ndakorokana bono tuteba sumubika naye turi kwa kaboko oyo mino yuesokire nere gorokoro keganga yokora ense batebirenga egati yabo ase chinkwana cyabo tengati yabo nababisa begesaku ngakyo koira engane yasengencha sense more ense mega yende abarayimbaro baesokire gosira tigato basengencho kwandru muske Dr. Fred Matiangi kuri yare kergo kyobura ibwense oine ndugu yeito nande twanjete tianda kubuli kwanya kubuli tukaturangiri twense atebere ona arangiri abana ba minto bonsi babe UDA babe PDP babe UBA babe Social Congress abarangiri bonsi ndato hote abarangi abatena abana ba minto nche na abarangiri nche nobo president sinko korake nkoliki inu gaiga kanya kwa kana kinyamene lakini igorari mumanyana n'umugusi twakwanire litukelimo matukurangiria abana ba mino nono mucyo ino naburanya na omugako mina gwata bakungu babere
omukungu omakeno omukungu omonene lakini omugaka omung'aini okonyoa na abana abo akobarangiri babekamo anyine endagera baragiramo anyine school fees wakanira bonse arabamu nagwakanira abande school fees abande takobakanira abandu bagorere uniform abantu takobagorere umucyo inotenene ine liswali nakobulinje ine liswali nakobuli umucyo inobe ayo omugaka ominatwara abakungu batatu enyombe enke unyanja mwara umugati kugenda okera lituko enyomba ya kabiri tanya kugura mugati ororo enyomba ya gatatu tanya gutacha igo asenjira yende mutararigwa njena yakora tutebe bona bunaiga nutararangirwa otebe gwekerengererio none litukelimu mono omuntu ndutanga nororo umwana ndutanga nororo umanya gotebyo tata rinde guse umugako monene yankurwanibu okobande naye kurwanibu nande nchi nanya kumurwana nanya kumurama wono tata uyata ataturangiriti atebena umwana uyonde naretete obogenkiga nike maene umwana yakwana wono konye guitu biranya okobu umwana urionda ari umugenki nanda ari umuchege anjete esigi uiragari ogwakagaiga omyokagari tana tata na akyo ogwakenkundi omanya komyokagari oso muiburi omatena nyagitungakire libaga muiburi akorangiri bonsa tana ikaransaga ya nkiagwakera egero magotanga ki ya njite mwagete ne rungaka bona libaga muiburi agocha ategerere uhanzo kuguita umwana uri omacha magotena ankurwanibu tata okobangu anjite igo wasiumuna ayetu wanjitiso kwanda sandire ntongote bueno omweshimiwa narorata ke kobori then whose responsibility ebwente koba asengencho tote base nanjire tumekeriete riga asenchira yende no kwemincha mweminche tumuganyete murangerigwe bose why can't you leaders mutagoteke step asengencho mwatebire hoyo no mwaka bwenka so that mwire step buna barai either momo ya kata sikol bose mutumike channels chinde unlike koi karansa ngantro arangerigo torigo orate magoso agesieri onyor gesieri gesiekire okongonte bono barengeri at my age having been a county secretary and having been in government and been an investor in Kisii yani injetimbo at value yani nabo gotana abana bari baminto bande ngakibatariga mwarugire ndagera barangiri yango bono ora ngakiyoko genda se abantu bemigiretie bemigiretie bono yamagotebekana muna inuo muri gari okoba mu kurwani mwana yotorko moga igo bono kwabikira ubo chafu taraikororo igo gaki ntuna bantabamo Mancho morigeria togenda tegosanga no mwishimiwa Patrick Lumumba gase studio nechinga kibono to koigorera esimi na ayo nyara koba gokuru kerengeri kiago nabo riborio ujumbe nabo gwake esimi ase studio onyara koba ko ogotuma ebirengereri byago tutararigeria egati ebirengereri byabana inchi nari gukoborio mwishimiwa sengencha sense muri na serikali negati yabara ibande baroba soke na baroba orokirie ganga yokora gwetirase ekiamorekera ase serikali okongusana nankoro bose moiwanaine muri tayari ase nominations ayo manyene no tayari mimi niko tayari omaro the other day garangire ndugu ya maubi ngamata maubi inki tukona kwenda ne chigari bere nokwenda gari yao ngasoe gari yaime bona wantu kwanza tena nkiaso ere gari ya maubi nini ata tukumutigera nini ngamtai maubi ne ndugu yane no ekere na nyorire even arwasa okorubusero nkomori recognize na mtambua na tena nindo chindu yane arwasa no ari gari twense no tolega abana inchi Nchelo Lumumba Patrick nkorokwa umugambi oino amada karore leader njanabere leader yabagusi iyo gusika abarayibande injira bonde igo ya igo chinkumanchiro ngotigero ronde bose ya mimi niko mushima kalonzo na ete beno abantu bakombera yes. tayari ya kwa debe ase edebe ken gikara kone ngine nsemo YouTube ken gikara naga ntakubwateria abatebanga chinkwana chingi atoga ntekurwa gaiga mwancho murigere go twatebe namba yes 07 88
6 obeke mara gatano mweri obeke isato usange na intwe ase studio erinde obeke ribori yago masemo ase umweshimiwa Patrick tokante kokanya chisimi ebikaro birenga mwatware buna ino abarai barimo gwikera umurai wense asengenche especially ensemo yebunge yago ya Kitutu Chache South nigo yachore tu asensemo yo kwameria serikali of which ndengerete wikera boni ga bado terms injiringia ne serikali kero mukomerana no murai wense ngimo gocha mwa sanganere in terms of what priorities development kucha saba na nchi babo Kitutu ndata weke mani jena nya gwikaransa ne president lakini gwetera chindu guchiane nime na iriro bujumbe egento ndengerera tina bono ekere president ya chete Kitutu Central and Kitutu Chache South tukamera na nyakoe tugatebia indu yito Jafet MP for Kitutu Chache North tukamotebia tebia president yato libaga tukwana bananchi to 792 ebintu tutagete agatebia president tugatenena tugasabe para tugateba ututagete para yanse nyatieko eje Kitutu Central Kitutu Central echebogeka egerubogeka ekorere mugusero yakoganda mate chiwodi chonsi sam ikina kitu asabete president igo nchinanya gwikaransa iga ekemanike nyasa iga naiga umanya tabono chindu kucyane kinene no chiregari engakineike igo nche na akorete igo ikiagere na rochemna emiaka yairire president ngokorare mula wake wa kwanza ntwanya konyora opportunity tukanyore public opportunity andi ubuya epare inechero sugu na igure na bwatiri wetera chindu gucyane kire ambao wako serikalini naone governor ya Kisii yakwane gore pare iyo pare inechero sugu ikubwate egotara Kitutu yonse Kitutu Chache South yonse umanyete ebwa ikikubwata na kiri bono kiri linkages kiri cya Kitutu Chache North kwanya kwa Kitutu Chache North yora chipara cyo yeah twataro umweshimiwa tikatura igo bane birangerire bya bancho barigere Hello Nsoko TV Hello Nsoko TV waire karibu sana ngoto sanganere mentario gi nario mweshimiwa ara koigwa ase studio ribori ria gasare rinde anyar ko baga gokwira ri ngoteba ngino monto bumwesimiwa kisamugenya ko no ngomnya liba cyake ngina bantu iwe nyakwa yutara batayari ka gukuru ribori ya Hello Nsoko TV Hello Nsoko TV waire karibu sana ngoto sanganere musangana matu wanyi mkutinga asagur kwemera kwa tukoi wetheri bori ya gondreri ni bori dia ne nari ko bori ga como ese mingo yore sana ngige ko gere karo wa tukire nyora uno likasiuri ojo liwe yako yendo sieke mirangu abantu ndukumwitira naye ndokende ngumunga mukono aro endo gera kwa na konyo mwanara ndaro mochege ogendo asa muibulyo endo sieka una bono ngote abari na umuntu buna bagangari UDA abago tangu abantu bari UDA mpaka ni kororwa bali banyorite chance ko ase matiyangi abange babo bagidete barata korra muntu ndikurusiku bali wanja baumerane na matiyangi ka na abantu bagidete to bate mamu baymunyore abarangelie egere bakwanire ngana kyo chiko bumukwanire yokurugusia na tumuma saboti usanga legenda akonya gusiri bia mana hii ni nkwana ya yarure gagu Hello Nsoko TV waire karibu sana ribori ria gwaso yo mweshimiwa arinda kwiraniri ribori ya somora ingi mugona ki
engakia abantu bariyetu county ya Kiti batari gaza ki wote waka iki mogeta bekuta kitambo ki mogeta gakora kubori twaboria nga emeroberio yokorikwa Ghost Workers ase county ya Kisumu akomwanju muri akobori ngitambukero kikoirete keranda ka koigete konyora amangana yichisimine chinyinge chigendete gocha ase studio na keroto gendete mwanju muri geria gwakire sime ase studio go kairio gerie TV yago nayo menterio geriago nario maganito aranyare gokoigwa ase studio herinda koreria ase nchira erengia Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello. Waire karibu sana ngoto gosanganera. No bure monane. Obure ko runsemo keji. Bure mirongo. Karibu sana. Ripoti ya gase mheshimiwa. Jina ta kumpongeza. Awateba nga ni mu majikabia. Singa kyarenga se ya county ya. No muntu le street ya so kwa ne bitu ne gokora. Bano ntaito bateba nga atwa mwomoyo. Which muntu ni maitenga na akore bibia ni mwegere bya mona na kumpongeza. Biamano obure kurwa se chinsemo cha birongo opongesire egepindi na boigo gopongesa emeroberio yo o mheshimiwa Patrick Lumumba neyo arigetie gochia kwene kyase amatuko aribosio eyo mweri ogegende tutarako ari bago mheshimiwa nyari kwirandi gatie birengerio biria bananchi barure. Hello Nsoko TV. Waire karibu sana ngoto gusangana. Oyo akuru kusaiba sikuru kusongo ga. Matebuo mheshimiwa kuruga na kiongozi. Mheshimiwa mzamana sana sana madani mtangwana. Ante mwata kwa pale sana mwana sasa mwiji semi. Awala na mo kiara. Ani tinga tesa kwa mwamo na bara jinki na ndame nteno milinda na mtu kulenda ndanare kwa mtaria kama ngiringa. Roje bisa kubinde ngonya kwerwana na bine ngonya kwebomba. Ento kwa mateje ki yabunge yeteri watu nyo kweminda batike kweminda na babege ntekemo. Inde to bwatera motogenderera sio kubwatera na nabo tutabwatera mitivi tuyonsi bikwira na magegarande gento kende. Mheshimiwa ari umuntu muya sana, very humble person. Na mwakire siniga ntimneza ye kanisa kurwa. Atowakuwa na nere buya sana Jumapili. Agante imerugia watini ni kanisa woja nande na mumire rero buya sana sekitasheni na mwajikire gai isa imani ya teite akia tokonya tare 23 gende ne kunyare kana twakuwa na nere no muya kubwa tete ngate bali kubwa tarai. Buya mona gatia mona Bemano mheshimiwa negatie birengererio bya bananchi bado bagukwana gawo yo motebire kurwa sensemo ye kiongongi wateba na abamate bago negatie birengererio bya bananchi bado na bokwera ndonye kerese bokorikanse tiganga kere omugambio yo bwe kanisa kuru kiongongi nyasaye karanche kiriege ke mbwata na bongo sanga na barugo kitariki 23 oyonde na teba amangana yoko abahambye kere ba irwegas basye kibirole batari ko konyorekana basye getebirole bigete chi ebintu bukuru kama sakarali tins titiru injena aba omanana kwa serikali ukisi nanya gukora gento mnekyo abana inchi bonsi ekere ba bugo konyore mechando na babori barense abare konyora na bategerera igonje dali muntu ngo esina ikira na kongirio bongo nje dali muntu ngo chiporo kyo obwero nkiani nkinkwera mboro okobeka mikakati orige kiara to kunyara ko batumikia bonsi orige personal assistants baira chisimicha bananchi bao bali okunyara gokonya wakonya bande kwa barangiri kwa baumera ugo create structures unaweka mikakati kiagera ekerole umujumbe n'abantu abange batate ukoni kwao igoko beke mikakati ubwato ubisi abantu ba umate na award gete nyagete utenerete award gete nyagete utenerete lakini uzi kubana naye bieka ukwira ukokore egasi yon sto kunya lakini ateba ukobika structures uko create ward development committee anye ne basari umwana umichie mitaka
World Development Committee manyete riruba ria ruororo wate umwana uyo rathe na atebe genteka injeti niko chukuru basari ya 3000 5000 yo ni mekata ine egasibusa na ande tarikira umuntu wa apply na kemna na lichikota na kira umuntu apply nyore chibesa bono ngakinda akore nga apply umuntu obwate hardware alinya koe obwate chi track apply basari aegu umungino koni chingeni gari echiro anya koe apply baegu pesa sasa 5000 3000 yewezekani una create igendo apa songo bakuruka criteria yani ukuchunchuga watena ememereye amagena naro kwa rusi obodi bwatikaire yes kwamanya kubeketinga yani ayo gusio obodi na amagena na kirigendo that's what is happening yeah negati yebirengero binde abananchi barwa uno bure na rukuru birongo nerate abangana ko maitase oboime merobirio gandote konekia nimia naro menterenga ne yoga tabanga abarai twakwandra yo kwemincha mo keichi nkoro mo bwatrana na bamino mokini gesa kwase nje bisa kubinde bigenda to kwirwandra exactly omate na bono igenda ngotebia abantu baito nkelina nabora atakigento lakini ulige ligendo kukona reality ukweli wa mambo ni nini no gaki ndaite kuburia mate yeito njikurigireria esabu manyete 1 + 1 will always be 2 togo change wana abantu mbare batagete tata 1 + 1 is equals to 10 why am I saying so abantu abagusi baito ponsi Nyamira na Kisi barengatore asechukura manyete umugambi gete tata waturere tariyae kuru South Magrango na kwane gento gete abantu bakamusiriri lakini abantu base kotegerera gento ngerege kurukwa kotegerera lingana na lingana ilinga kirigoteba na andi gento ngirito goteba general ingia ase kwanza kurwane sigi aremna amieliende ebwate chinguru kumubwa na bago step back aliginere weapons chiaye nobungaini buko ire egakombe gose gukubwese yekyo lakini amielio ogoteba mna bono ese yegendete kati ya Iran na US nabo aba Iran bande leaders bagotena tigaturwane paka umuntu bo muisakwe lakini abora nyara abantu mbere Iran bagotanga ki kora kwenda mazungumzo na serikali ya Amerika ensinko nkoyere so inategemea mbari goje ba wekana bonsi mbaro bagoje ba tore birangire toboti ase chinkwana chabo kurende mwishimo ntara kwali bagari omweri asoko kodre nkwane ito ino kwandro mwanchu morigaria no mogusi no mogetutu murobero no rogendra bo kwaneke nga abananchi beso kya sobunge beri kie ko babaki chikura merobero kimwabekire ino buna barai especially kurubuge tutu kwaneke nga amaonjoria iga abananchi bateta sobunge ngura atwara bare ekadi indate ukubuli nandi bolirinde abagambia barororo bataito endugu yeito nandi tutware bugambiri bwense kwanya korora lituko bali gusi ewiki ngima bakokore campaign bakorusia abantu ebinyoro bakobaliki babwate chikadi anyita tontebi elimo ikiagera noni jana bona ende nsugunane gali umugambi nsugunane gali eyo lakini usugunane amoletere chikura ntage tonda ontena lituko gete asigite wodi gete babekire mupango woko hakikisha numata baswati mbaro rabangi na abande batabwati bibande batanya kwake kura nchekere na anza koso ebinyoro abantu bagocha kogenda naburi nubwate kura na ya na himbate kebande usanye kabwate kebande tabwati kura umanyete abasonga batana you can't have your cake and eat it ndogo takatulia keki anye nturiko gukande engano tubika mache tukande ngano tubike sukari tubike ejiko erosia keki lakini utatukulia keki tima dose kwa ngota utatukulia keki koiro bugambi bwense yani
urigere na bantu ba central bagokora yano na bangna bali barwarite bari kuburi wacu wakikura kiro monte kenyoro debekire emate ese kenyoro kiae ngo utarabwatie ekebande wa oiwe kebande ngo utabwati ekura oiwe ekura kwanya kore mikakati mne yego koreka I've never seen. Yes. Ese kenyoro kiane. Yani nkwa kisha ekwende abatulete bane ngomubuli na ikatakwena nakoete. Nyumba gete, mujigete. Abamenyiro limanyete gali rirandi gete abantu bamete rirandi ri abara abantu sarasini. Mbarenga babwate ibande. Mbarenga batarabwata. Nabaira nabeka ebijana byane byabaira babwate kura esingo kora umate bono njitindi umugambi yango kora as citizen kuri ubugambi lakini mbaroro babwate resources cheserakali abwata maguta serakali esimi yae kwa kanuna serakali allowance chiarekera goche constituency kwa kanuna serakali igo a challenge nkuru abantu baitu ngero gotena kina into tigatokolega yani ndoko korende homework yani autete ko ba number 1 is class utale ko kora homework mbrago ikokoro homework ko number 1 nenda baba gambia bane mbago kora homework tigango ribaga hase ogukorre nkwana ituru nkwana yago yo mwere kore ne nkwana nere kwarwa ase ubobagi wechi basari nkore ngikwaru mu bwekano bomongino koni chi ngeni no yo bwata chiturera mo anchu mo rigana rikeri bo yago tabanga igo ase chinkwana chago asichinkwana cha batabanga oyo bwate chiturera no ryoko ni chingeni bonsi ngwa kabale chikura kolengiga minete chibasire chibente kubagwa in according no yo agete kura bose no yo bwato kogani meaning e basari ninki e basari e koteba enge scholarship that omwana ogoruku nyangao isene principal ya Kisii High School omwana ogoruku Jen mamu mwaba konchinge daraja 2 Oiro school fees ya 68,000. A principal ya Oiro school fees ya 68,000. Okorenge li principal ya abana takwa chibesa. Ako gende se cooperative sako yae. Aya bugulie ikiana bato moshara abugulie school fees loan. Osande se bank yae aire an advance aigwe loan akane. Umongi noyo nagende backlist abugulie loan. Nagende kwirenda abugulie loan. Yen emangana hotena nagichagwa applyre nago ikoegwe nangwa gitekura si sawa utoko korenge ndoko we criteria sote si sawa abana mno uyu mungno yo konchinga ndaraja 2 abone ndoko nyore school fees yako kanu 60,000 mwana ende school akole school Memano mheshimiwa bono kamera yako nire gari nabo kwandra mwanchu murigaria umugusi no mumenyi we bunge ya Kitutu cha South Aseda gekayemo kiroto gukorre nkwana yitobo tukubwara igo mbia mono oyo minto Clinton oso gontwara gaigese Soko TV ritukoria rero ande kitaye cyo begetega changira mwiri sana injenda tokoteba nchemuna o Lumumba Patrick ritangani ngakira abantu bane bekenyoro kya Nyankongo oso gonkini kya na bankini bakandenda paka nkabe kinde nalenge mnandiga na gatalire kenyoro ntabwati surwali abang nabo nabagakanda te kubakirambia mono nabantu baitu bichiwodi chito njenda te kubatebi rero nande kubatebiga nje nabeiro umukolyo bya serikali Kisii amakorane munyamanyete nye narengo umworo mumanyete anye narengo umuchari mumanyete tingo cha kubagokiga iga ibintu byo kubagokiga iga kuyakora mnande iga nje tingo yakora igo nchende mnande lakini genda karokinda abakikishire nitawafanyia kazi mkinipa kazi nitawafanyia kazi na ekera mwangete gas Kisii kyakera ko egwe gas mneria abakora public participation abana inchi baje baburi gumna oyo wa apply le gas yeye we bu county secretary korengeri na ngota ete kupinga abantu baita batete na ekera ringi chief of administration na korete gas usenere koba a head of public service ona ga kyanya na atene the sub county kianda akie a sub county ayemo a constituency ya Kitutu cha South nensinya ko kolegasi nchenko basaba na ndiko bakera maya na ndiko batete gato babanta abamo nto cyana
nturwane seyi ntoitera manyinga ikiagara chikure chigwa kuri tukelimo mambe nande toira ne kenyoro asa yamake ndade gwakambia muno Lemano Mheshimiwa Patrick Lumumba mwanchumo rigeria hoyorenge ase studio botkobwara rogosangana intwe enkwana twarengete kumurekera mange ayuarengete oboraiboge siasa na biga magendro kurwase ebungari getie kuraya kitutu chache south rogongo rwagusi na aliagendrete ase ensembuya muno Mheshimiwa na intwe kurwega to kuganda mayanya sae kawanja abananchi ba kitutu chache south bagogochora ubayenekerie ire rikwarire na ndichinga kicinde chigotoka ndo chigokwarigana ase studio tosanga mange mancho morigeria mbuya muno nayo uri wakesi miotoma ujumbe na uri obwatiria umuroberio aseri baga riaye Kelvin Mogoi holenge maga ye kamera Barnabas Ondari na Felistas Kabendi kurwa ase studio ya kabere baina kiamerio gingo chara senchirengia chengoro kwa Clinton Ndigi kugandro to arobot kobuya ogendra kwego kyane miroberia gendra ta sembeo yensoko TV nya sae kawancha nande tomerane ritkoria ankyo henyurenga erigane ritkorio mwerio asomotinyoga igo tokurara tokoboka nyasaye kagwanja ngoso atoreta rikemo yo motinyo muya kegima ho gatano na gatatu ase omwakoiga